No dësem explosiven Dossier, deen eng Affaire à suivre versprécht, an e méi gemellegt Ëmfeld, an dat zu eisem Sproochmates Lex Roth, deen och haut ewéi gewinnt dës an déi aner Sproochpärel op Lager huet. Eis Sprooch ënnerscheet sech duerch eng ganz Partie kleng Elementer däitlech vun aneren. Bis elo huet ower gelungenerweis, oder soll ee soen oninteressanterweis, nach kee wëssenschaftleche Sproochmates sech zerguttst mat deenen Ënnerscheeder ofginn, déi géingen dat klengt Sproochphänomen Lëtzebuergesch tëscht Däitsch, Franséisch an Nidderlännesch ganz flott ënnersträichen. Dir wëllt Ären Auto aus enger enker Parkplaz huelen? Da fuert Dir e bësse fischenzeg, eng Grimmel hannert sech an da kommt Dir lues a lues eraus. Dann sot dat emol op Däitsch, Ich fahre ein bisschen fischenzig, dann eine Grimmel hintert sich und dann geht der Auto raus. Dat ass nees Däitsch, wéi et alt emol als Pittis Aufsatz oder de Metzleschjong schreift heem an Zeitunge gestan huet, fir d'Leit laachen ze dinn. Et weist ower ganz schéi kloer, datt een d'Lëtzebuergescht net ping pang op Däitsch iwwersetze kann, well eis Sprooch nun emol zwar, grad wéi d'Nidderlännescht, eng germanesch, mee net riichtewech däitsch ass. Dat hintert sich, fischent sich, binnent sich, baussent sich ass mat der lëtzebuergescher Schlussilb ganz kloer typesch fir eis Sprooch. Et ass nun mol eises, Dir fannt et weder am Houdäitschen nach an sengen Dialekten. Just aus esou Gedanken eraus versteet ee jo dann och, datt een dat Houdäitscht net deemno einfach an d'Lëtzebuergescht kann erandicksen, wéi dat sech plazeweis liicht gemaach gëtt. A propos, iwwersetzt emol op Däitsch, Dir hätt eng Hänsch bannebausse gedréint. Dat geet net, an deer Beispiller hu mir an dësem Bichelchen Iwwer 300 beieneen, ech hunn der nach Dausenden op der Lee a kann iech se och matbréngen. D'Bichelcher selwer kënnt der och bei mir selwer kréien.